Kana võib olla valge või kirju, see pole põrmugi tähtis. Kana peab hoolsalt sorteerima kirju, kana peab tundma tähti. Ei ju, kes mundris puhket seda tea, kui tähtsaid ja mõtteid täis on kanapea. Jah, pea. Vanasti kanale öeldi, et haudu kaakuta Nokia mune. Nüüd käivad Leopoldi kirjad nu kaudu, ilusaid piltegi tuleb. On lapsed head ja postikana tark, kes mind ei usu, see on vana park. Jah, park. Sõbrad ei maksa endale tahta, ehteks mu peetlevaid sulgi. Mis siis veel kataks mu väärt kananahka, alasti külm on ju mulgi. Kui suveniiri tahad tee must pilt, las valvab sind mu lahke kanapilk. Jah, pilk. Märklaud. Otse 10. Üheks Eesti kõige kaunimaks asfaltteeks hinnatud Liiva-Varbuse maanteelõiku ehk ajaloolist postiteed on ees ootamas ühe 35 aasta pikkuse ajajärgu lõpp. Nimelt on Keskkonnaametil kavas arvata ka vana Tartu-Võru maanteena tuntud teed looduskaitse alt välja. Sellest räägib ka meie tänane Märklaua saade. Mina olen Priit Pokk ning te kuulate raadiot Marta. Sellest, kuidas Keskkonnaameti jõudis selle otsuseni, kõneleb Keskkonnaameti kaitseplaneerimise spetsialist Reet Reimann. Postitee hindamisel vaadati seda, et kas alal on üleüldse looduskaitse väärtusi või mitte ja kas ala edasine looduskaitse all hoidmine oleks üleüldse põhjendatud. Ja ekspertiisi koostas Artes Terra, siis koostajad olid Kalev Hanson ja Sulev Nurme ja need leidsid, et alal tervikuna ei ole selliseid väärtusi, et peaks olema riikliku kaitse all. Kuid nad tegid ettepaneku võtta kaitse alla 2 alleelõiku. Üks on 4-realine Kase allee Ihamaru ja Arbuse vahel ja teine oli Lehise allee ühe kinnistu sissesõiduteel. Ja me vaatasime need ettepanekud ka veel looduses üle ja siis rääkisime kohalike omavalitsustega ja koos leidsime, et riiklik kaitse tegelikult ei ole seal vajalik. Et postiteed nagunii tervikuna kaitstakse kui miljööväärtuslikku ala ja ka Maanteeamet on selle ala võtnud omandikaitse alla ja sealt eraldi ühe alleelõigu riikliku kaitse alla võtmine ei oleks enam vajalik. Ja kohalikud omavalitsused leidsid ka, et pigem kui on vaja, siis nad saavad seal kohalikku kaitset rakendada. MTÜ Postitee juhatuse liige Ott Rätsep sõnas, et alleede kohaliku tasandi kaitse puhul oleks oluline silmas pidada, et ka jõutaks tegudeni. Siin tuleks siis vaadata, et mil moel see kohalik kaitse hakkaks toimima, et hinnangus oli ette nähtud väga konkreetselt need tegevused, et kui juba seda alleed kaitsta, mida seal iga-aastaselt ja mida seal võib-olla mingi pikema välba tagant peaks justkui uuesti vaatama, et kas see siis ka nendele omavalitsustele mingil moel kuidagi nüüd laieneb või kas nad peavad seda siduvaks, et see mõte on ju nendel otsustel ennekõike siis, kui ka nad nagu sellest dokumendist tõusevad nagu kõrgemale tasandile, et ta muutub mingiks tegevuseks ka, et see on see koht ka, kus nagu kindlasti oleks huvitav teada, et mida need omavalitsused arvavad ja muidugi me ei tea ka, et milline pilt siin nende omavalitsuste osas mõne aja pärast ka on, et kes neist on liitunud ja kellega ja kuhu suunda. Postitee sattus looduskaitse silmapiirile pärast seda, kui 70ndate alguses valmis uus Tartu-Võru maantee ning seetõttu oli vajadus vältida suuremahulisi ümberehitusi nüüdseks kõrvaltee staatuse saanud teelõigul. Täpsemalt seletab toonase otsuse tagamaid lahti Keskkonnaameti spetsialist Reet Reimann. Postitee võeti Liiva-Varbuse maanteelõiguna kaitse alla 1981. aastal ja sellest algselt kaitse alla võtmise dokumendist saab lugeda, et kaitse eesmärgiks on säilitada omapärases ja kaunis maastikus rajatud ja looduslikult kujunenud hekke, puude ribasid, puude gruppe, alleesid ja murusid ja kogu maanteelõigu ulatuses on keelatud olemasoleva haljastuse raiumine
kevadine kulupõletamine ja teede õgvendamine. Et tõenäoliselt üks peamine põhjus oligi see, et seda ajaloolist teed hakatakse suurte teede õgvendamise protsesside käigus sirgemaks tegema. Kui postiteed vaadata, siis sisuliselt on seal 20 kilomeetrit asfaltteed. Et tekib nüüd küsimus, et mis see on see looduskaitsega pistmist, siis ega midagi väga ei leiagi ja algne mõte oli ka pigem kultuurikult olulise ala kaitsmine ja kuna seal tõenäoliselt oligi eesmärk, et mitte seda teed õgvendada, aga kuna 70-ndatel tehti otsus rajada täiesti uus Võru-Tartu maantee, siis ehk see päästis postitee, et see säilis algsel kujul ja seal ei ole suuri ümberehitusi tehtud ja ka tänapäeval on siis Maanteeamet on võtnud selle omandikaitse alla ja nad ütlesid, et ka nende huvi ei ole seda teed muutma hakata, et plaanitakse tavapäraseid tegevusi nagu teekatte parandamine ja muud sellised asjad, aga kurve, langusi ja tõuse nad ei hakka muutma. Ja peamiselt ongi praegu seal kaitse eesmärgiks võib-olla siis see puistu kui selline, aga seal Keskkonnaamet eriliselt mingeid tegevusi nagu ei ole keelanud või ise ka planeerinud. Reimann lisas, et nüüd kui postitee peaks looduskaitse alt välja arvatama, siis looduslikust plaanist suurt midagi ei muutu, kuid see peaks vähendama bürokraatiat ning ehk julgetakse rohkem teeäärset maastikku hooldada. Nagu seal algses otsuses oli kirjas, et seal ei tohi haljastust raiuda ja kulu põletada ja teesid ühendada, aga tegelikult need asjad on nagunii keelatud, et kulu põletada ei tohi ka praegu, olemasolevat haljastust, ma ei usu, et need inimesed nüüd hakkavad massiliselt seal seda raiuma ja võib-olla pigem on seal lihtsam edaspidi mingisuguseid tegevusi teha, et kui näiteks, et praegu keegi tahab seal teedel rallit korraldada, siis ta peab lisaks kõikidele teiste ametiasutustele võtma ka Keskkonnaameti kui looduskaitsele valitseja nõusoleku selleks, et nad saavad selle ralli seal korraldada, nad ei kahjusta loodusväärtusi. Või siis, kui keegi tahab tee äärest seda hekki pügada või midagi teha, et siis ta peab võtma ka meie nõusoleku, et meie nüüd oleme nõus, et ta seda hekki pügab. Et pigem võib-olla seda bürokraatiat läheb seal vähemaks. Kui võtta seda tavalist seisukohta, siis inimestel on jäänud nagu mulje, et looduskaitse ainult keelab, aga tegelikult looduskaitse ei keela, et võib-olla nüüd, kui see ala ei ole looduskaitse, siis äkki julgetakse ju rohkem seda teeserva hooldada, et postiteele on 2003. aastal koostatud maastikuhoolduskava, et see on tellitud koostöös Põlva maavalitsuse ja nende kohalike omavalitsustega, kes sinna postiteele jäävad. Et ehk nüüd julgetakse enam selle teelõigu serva jäävaid alasid hooldada, sest tegelikult see haljastus on üle kasvanud ja see vajaks hädasti hooldamist ja ka maastikuhoolduskavas on öeldud, et seal on olulisi vaateid, mida võiks avada. MTÜ Postitee juhatuse liige Ott Rätsep tõi välja, et veel ei julgeda väita, et postitee looduskaitselt väljaarvestamine oleks iseenesest midagi negatiivset. Ühelt poolt see kõnesolev lõik, mis algab Liivalt ja lõpeb Varbusel, on ju Põlva maakonna territooriumil ja Põlva maakond ise ennast nimetab roheliseks maakonnaks. Et selles tähenduses nagu looduskaitse kuuluks justkui selle juurde olemuslikult, aga kui nüüd on kaalutletud otsus see kunagi juba nõukogude ajal vastu võetud looduskaitse üle vaadata, siis me ka ei võta seda sellise nagu antusena, et mis kõigi aegade algusest lõpuni sellisena peakski püsima, et pilt ju muutub ja ju siis on täna nagu põhjust seda hinnata looduskaitse seisukohalt. Rätsep mainis veel, et postitee tulevikku lisab küsimärke haldusreform ning see, kuidas uued omavalitsused näevad tema funktsiooni. Täna postitee on ju seotud 3 maakonnaga ja seal 7 vallaga, et maakonnad ju sellisel kujul nüüd ei kao, aga valdade arv ilmselt väheneb ja kuidas nendes uutes valdades hakatakse seda postiteed vaatama, sellest me täna ei tea, et eelmine aasta me vaatasime kõigi valdade arengukavasid, et kuidas ja mil moel on postitee nendest kajastatud, et eks see loob nagu uue olukorra, et ma usun, et uute omavalitsustega ka tulevad uued arengukavad ja meie püüame ikka hea seista selle eest, et see üleminek oleks suhteliselt sujuv ja ikkagi toetuks järjepidevusele. Keskkonnaameti otsuse tööle rakendumine võib kergitada aga ka ümbritsevate maaomanike arvepatakat. Muidugi ka on see, et mingid sellised väiksemad asjad nagu näiteks see, et kui sul on maa looduskaitse all, siis sa saad sealt, eks ole, maamaksu soodustust. Täna on selle kõnes oleva lõiguga seotud umbes 190 kinnistu omanikku. See soodustus kaob ära, ta ei ole küll nagu niivõrd märkimisväärne, aga samal ajal ta jääb nagu lähestikku selle hetkel Keskkonnaministeeriumis siis menetluses oleva seadusega, et kus siis hakatakse jälle seda korralist maa hindamist läbi viima ja siin kui vaadata, et kinnisvarafirmade liit või siis omanike keskliit on prognoosinud, et see toob mitmekordse maamaksu kasvu kaasa, et
noh, siis jällegi mingid sellised maksuküsimused ja maksude tõusud asetuvad üsna lähestikku. Et eks selles mõttes me püüame nagu siin ka selgust saada. Enne lõpliku otsuse vastuvõtmist ootab Keskkonnaamet kuni 15. novembrini ka inimeste ettepanekuid ja kommentaare. Reet Reimann. Praegune selle avalikustamise eesmärk ongi meil eelkõige inimeste teavitamine ja kui ühel päeval jõuab kätte niinimetatud ametlik avalikustamine, mis tuleb siis looduskaitseseaduse järgi, et siis ei tuleks inimesed ootamatult ja kuigi me eeldame, et inimesed teavad, missugused piirangud nende maal või lähimbruses on, et siis ehk aitab see avalikustamine ka sellele kaasa, et mõni inimene saabki teada, et selline ala seal on ja tekib mingisuguseid mõtteid ja mida me siis ootame, et ta võib räägida meile, sest ka täna näiteks tuli meile selline, et me ei teadnud, et on selline asutus olemas nagu MTÜ Postitee, et me saame edaspidi nendega koostööd teha. Et leida ühiseid lahendusi Postiteel? Jah. Ott Rätsep sõnas, et MTÜ Postiteel on plaanis Keskkonnaameti ja teistega arutleda ka laiemalt Postitee tuleviku üle. Meil on ka Postitee ühingu üldkoosolek tulemas ja pärast veel novembri lõpus, kui on ühisnädal, et me teeme järjekordse Postitee arenguseminari, et ka sinna me oleme palunud Keskkonnaameti inimesel tulla või inimestel, et huvilistele seal kohapealgi küsimustele vastata, nii et noh, mitme asjaga me veel alles praegu nagu viime ennast tasapisi kurssi, et kui nüüd neid küsimusi tekib, siis see, mis on antud võimalus siin oma sõna kaasa öelda. Rätsep tõdes, et ekspertiisis esile tõstetud Postitee väärtused kattuvad ka tema tänapäevase identiteediga. Ühelt poolt Keskkonnaamet, need materjalid, mida nad on jaganud meile, tegi või lasi koostada Artes Terrael hinnangu ja seal hinnati seda 8 erineva väärtuskriteeriumi alusel ja kõige kõrgemad hinded ta sai nagu 3 väärtuskategoorias, kus ka tegelikult täna Postitee toimetab, et need olid seal selle lõigu siis kultuuri ajalooline väärtus, tema esteetiline väärtus ja tema selline puhke turismialane väärtus, et ja noh, ma usun, et kõik asjaosalised siin ei näe nagu ütleme, et nendes 3 kuidagi me peaksime justkui mingis kvaliteedis tagasi andma või pigem me püüame seda hoida ja arendada edasi. Lisaks praktilisele kasutusele on Postitee olnud osa Eesti rahva mälust. Nagu öeldud, et tal on ka kultuurilooline tähendus ja ega sellisel kujul neid teid meil tõesti väga palju ei ole. Nii et nagu puhtalt juba sellepärastki, et tahaks teda hoida, et ta ei ole mitte ainult selles tähenduses looduskaitseliselt väärtus omaette, et lõpuks siin lauluisast Kreutzwaldist kuni võib öelda Trunnelini on ju kirjutatud Postiteest, et ta on meie rahva mälus ja ega siis on meie kohustus, et hoida neid asju. Kui ajalooliselt on Postitee ääres asetsenud nii mõisad, koolid, postijaamad, kõrtsid ja kõiksugu muud olulised punktid, nagu näiteks Küka ja Puskara kõrts, Varbuse ja Põlgaste mõis, Lukatsi ja Aleksandri valla magamisaidad, Parksepa vana koolimaja ja palju muud, siis ega ka tänapäeval ei jää elu tees kaugele. Ott Rätsep. Postitee elab sellist rahulikku elu selles mõttes, et selline sesoonsus on ju iseloomulik meie piirkonnale ja see kiirem aeg on praeguseks möödas, aga see jällegi annab põhjust kõigil osalistel seal kokku tulla ja natukene teha plaane, et nii nagu ma enne mainisin ka, et siin ühisnädala ajal novembri lõpus on meil siis see Postitee arenguseminar, täpsemalt öelda 25. novembril Maanteemuuseumis ja kui eelmine aasta me kogunesime, vaatasime nii-öelda 10 tegevusaastat tagasi, siis me nagu seekord püüaks vaadata 10 aastat edasi ja ütleme sellest suvest kindlasti ka juba uue asjana või algatusena, mida Postitee veab, tuli see Kagu-Eesti eelarvamusfestival, sellega on kavas edasi minna, nüüd ka koguneme Läti arvamusfestivali korraldajatega Riiga sel nädalal neljapäeval, et tahaks võib-olla sealt kaudu ka sisse juhatada väikest viisi sellise rahvadiplomaatia, et vana Liivimaa, nagu me oleme, et suhted siin üle piiri edeneks ja ma loodan, et sellestki annan lähiajal natukene uudiseid, et kuidas läks Riia reis. Nii et on olnud huvitav tegus aasta ja väljakutsed paistavad ka tõusvat horisondile huvitavad. Heal lapsel mitu nime, kellele Postitee, kellele vana Võru maantee, kellele Kirumpää või Vastseliina tee, kellele hoopis Pihkva tee. Igal juhul, kuidas kutsuda teda, paistab, et Keskkonnaameti plaan tee looduskaitse alt välja arvata, teele hukatus kaasa ei too. Selline aga oligi meie tänane Märkloo saade. Tänan kuulamast. Mina olen endiselt Priipok. Meie tänaseid saateid on võimalik uuesti kuulata pärast kella 5 uudiseid siit samast Marta raadiost või ka hiljem Facebooki lehelt Uued tuuled Martas. Kuulmiseni!
märklaud. otse 10-sse.